Mo bann frer, mo bann ser, se nou lindiferans ki pou fini nou tou. Nou pei pe bankrout, nou pei pe fini. E zot pe pran 158 000 milion roupi depi dan Labank Santral. Labank Santral nou pei inn fini defonse. Si ou get sa premie tablo ki divan ou la, ou pou trouve dan lakes Labank Santral, zot pe pran 158 000 milion roupi, se ou kas. 78 000 milion roupi, 78 miliar ki al ar gouvernman, e li pou pas bidze dan de trwa zour. De lot kote, 80 000 milion roupi, 80 miliar, pe al ar bann gran konpagni dan sekter prive. Alor, dan kote gouvernman pe pran 78 miliar, de lot kote, sekter prive, bann gran konpagni pe gagn 80 miliar, antou fer 158 miliar ou kas Labank Santral, ki zordi pe al ek bann la. Si ou get deziem slide ki divan ou, ou pou trouve ki dan BOM, Bank Santral, so Special Reserve Fund, lor kote gos, zot pe pran 18 000 miliar roupi. Sa kas la inn fini pran sa. E sa kas la inn al dan lakes gouvernman e li pe depanse. Mo ti explik ou ki sa 18 000 milion roupi ki zot finn pran la, se larzan ki napa mem la sa. Parski kan li aste dolar, li gard dolar an rezerv, roupi depresie, dolar ogmante so valer. Si 35 roupi, vinn 40 roupi, sa 5 roupi la, met sa dan sa Special Reserve Fund la. E tan ki ou pa'nn vann dolar la, ou pa'nn realiz li, sa 5 roupi la, ou pa kapav dir ki ou ena sa kas la. Me zot met li kouma enn lekritir kontab dan sa Special Reserve Fund la. E kan ou pou get seki finn arive an zanvie de set ane si, sa som la inn ariv 18 miliar, Labank Santral, li, li'nn donn gouvernman. E finalman, kas la rant dan lakes gouvernman, li'nn pran larzan ki pa existe pou li al vini, li al depanse. 18 miliar roupi. Sa enn. Ou get omilie, aster la, zot pe pran 60 miliar roupi. Zot pe dir ou ki Labank de Moris pou tir bann bout papie, ki apel bann bonds, ki pou donn bann labank komersial pou ramas kas ar zot. Zot apel sa mopping up liquidity, me ofet pa mop up liquidity nanye, parski dapre lateknisite, kan Labank Santral pran sa bann kas la ek labank komersial, li donn li enn bout papie, dir li, "Mo dwa ou sa kas la," li bizin pey li lintere. Plis lor la, li bizin steriliz sa kas la dan Labank Santral, setadir pa remet li dan sirkilasion moneter, pa met li sirkile dan lekonomi. Isi ki li pe fer, li pe pran 60 miliar atraver bann bonn, li pe donn gouvernman pou al pas bidze. Me poz ou lakestion, mes chers compatriotes, kifer gouvernman pe bizin pran 60 miliar larzan ki Labank Santral pe ena, ki pe al pran prete enn parti ar bann labank komersial, enn parti avek bann lezot dimoun, pou donn bann bonds, e apre pe pran 60 miliar la, pe donn gouvernman, pe donn Leta pou al fer bidze? Me kifer pena kas dan Moris pou fer bidze? Se parski nou pei inn fini bankrout. Si pe bizin pran 60 miliar dan Labank Santral zordi pou al fer bidze, be mazinn ou, pei inn fini bankrout. Parski gouvernman so reveni, sak lane, li tom apepre 110, 115 miliar, e so depans bat lor 130, 140 miliar. E ena enn defisit. Aster, pe bizin pran 60 miliar ar Labank Santral, ki pe al donn bann bout papie, bann bonds, pou li amenn 60 miliar dan lakes, e li, li pou bizin pey sa apre. Kot li pou gagn kas pou pey sa apre, pa kone. Li pou bizin al inprim bann biye, li pe lev kas la, li pe donn sa gouvernman. Apre, ki li pou fer, kouma li pou peye sa, nou pa kone. Alor, sa se le 60 miliar ki pe al donn pou pas bidze aster la. Si ou get lor sa tablo la, so trwaziem parti, e sa li boukou pli grav, mes chers compatriotes. Pe pran 80 000 milion roupi dan rezerv, foreign reserve de Labank Santral, setadir rezerv pei ena an dolar, an lor, ki aster pou pran sa kas la, pe al donn sa sekter prive, so bann gran konpagni, atraver enn antite ki apel MIC, ki zot pe kree. Me kifer pe pran 80 miliar rezerv pei ou kas pou al donn sekter prive? Kan ou, ou pe vini, ou pe trouve ki zot pe pas bann lalwa ki pe dir ki gagn drwa met dimoun deor. Ki pe dir donn nou 30 zour saler, kapav dir ou ale. Kapav met ou lor leave without pay ziska lantrepriz repran, e lerla kapav dir ou revinn travay lor nouvo term, nouvo kondision ki zot, zot pou deside a se moman la. Kapav mem bes ou saler, ou bann tan servis perdi. Me konpran bien. Pa pe pran kas, pe relans lekonomi, pe donn sekter prive, so bann gran konpagni ki pe fer deza bann gran sif dafer pou prezerv ou lanplwa. Parski lalwa inn fini pase ki gagn drwa met ou deor. Azordi pe pran kas, pe donn zot, swadizan pou zot relans zot lantrepriz. Me mo poz ou lakestion. Eski bizin pran rezerv Labank Santral ou kas pou al donn sekter prive, so bann gran lantrepriz, 80 miliar roupi? Eski zot merit sa kas la? Komie kas zot deza pe fer? Komie profi, komie sif dafer e komie dividann zot pey zotmem sa bann konpagni la? E zordi, ou pou gagn sok kan ou pou gete komie kas zot pe pey zotmem. Mo montre ou prosin slide, laseksion 46, ki so tit se Official Foreign Reserves. E si ou get sou-seksion 2, li dir ou ki Labank Santral so board, "The board shall determine the composition of the official foreign reserves, and it shall aim to achieve their security," premierman, "liquidity and return," e inportan terib, li dir ou, "in that order of priority." Ki lalwa dir ou? Ki kan ou pe pran official reserve, foreign reserve Labank Santral, obligatwar, ou bizin, shall aim to achieve their security. Nou aret lamem la, security. Ki vedir sa? Li vedir ki ou bizin investi kas la dan enn plas kot li secure, ena sekirite. Me zordi kan ou pe dir ki ou pe pran kas, ou pe al donn bann lantrepriz ki, seki zot dir ziska ler, inn pibliye dan zournal, ki fode so turnover lao 100 milion. Savedir bann gran lantrepriz. E li pe dir ou lantrepriz la dan problem. E li pe dir ou li bizin ed li pou relans lantrepriz la. Ki vedir pena sekirite. Ou pe al bail out. Bail out enn lantrepriz prive, eski li secure an term official foreign reserve de Labank Santral ki ou pe met ladan 80 miliar atraver MIC? Eski se sekirite? Larzan la ena enn sekirite pou sa kas la, ou sir? Parski ou mem ou pe dir konpagni la pa pe fer bien. Mintnan ou dir liquidity, dime ena enn problem, Labank Santral bizin reserve toutswit. Kot ou pou gagn kas pou liquidify sa asset la, pou ki ou vann li vit-vit? Kisannla pou ena kas pou al aste shares dan enn konpagni prive? Ki dimoun dan Moris pou ena kas la pou ale pou al aste sa, ki koumadir Labank Santral kapav regagn sa kas rezerv la, pou si zame ena enn problem lor foreign exchange dan Moris? Pei pou fini. Alor, kan ou get lalwa lamem, zot pe al a lankont de laseksion 46, sou-seksion 2 du Bank of Mauritius Act, ki dir ou koumsa, ki kan ou investi official foreign reserve, premie konsiderasion, se sekirite. Lalwa dir, in that order of priority. Premie get sekirite, deziem get likidite, e trwaziem ou gete ki return ou pou gagne. Me ala get sa kalite risk ki pe pran la, e ou pe poz ou boukou kestion. Dan sa wit dernie semenn la, eski aster pe bizin pran sa kantite kas rezerv pei la, ou kas fini partou, pou ki kapav al relans lantrepriz prive, kan zot deza ena 1 trilion 308 miliar roupi net assets, e zot pe pey zotmem 129 miliar de dividann, 129 000 milion de dividann lor 4 an? Zot ena plis kas ki gouvernman. Zot ena plis kas ki nou bidze nasional. Mo bann frer, mo bann ser, eski li zistifiab dan enn sosiete demokratik seki pe arive? Lademokrasi se ou. E mo'nn koumanse par dir ou, se ou lindiferans ki pou fini partou. Pou bizin fer kiksoz. A mo nivo, antan ki lider di Reform Party, mo'nn koz avek lider di Parti Travayis, Navin Ramgoolam, mo'nn koz avek le lider di MMM, Paul Bérenger, mo'nn koz avek le lider di PMSD, Xavier Luc Duval. Mintnan, ladesizion ki pou fer divan, li depann tou sa bann lider politik la, e li osi depann bann sindikalis, li osi depann lasosiete sivil, li depann ou, mo ser konpatriot. Ou pou bizin pran ladesizion. Kan ou ti vote dan eleksion, ou ti eli bann depite dan ou landrwa. Zordi, seki mo'nn explik ou, si ou trouve ki li akseptab dan enn sosiete demokratik e li dan ou lavantaz pou ou, pou ou zanfan, pou lazenerasion fitir e tou seki pou arive dan le prosenn 10 an dan nou pei, be, pena okenn problem. Me si ou pa pe dakor ek sa, ou ena le devwar al kontakte sa depite ki ou'nn vote, ki ou'nn met dan parlman la, e ou dir li rann enn servis, fode pa ki sa zafer la vote, parey kouma inn vot lalwa Covid Act ki zordi inn pran boukou bann liberte, inn pran boukou bann drwa kouma travayer e ki inn inpoz boukou lezot zafer lor kouma zot pe al pran kas pou al fer seki pe fer, mo'nn fek explik ou. Aster se a ou de kontakte ou depite e ou gete si ou trouve ki sa depite la, li pou ekout ou, ouswa li pa pou ekout ou, parski ou ki'nn vot li, ki'nn met li laba. E si li pa dan ou lintere, be li revien a sak depite ki reprezant so sirkonskripsion e kot lepep dan so sirkonskripsion pa pe dakor seki li pou fer, li reveni a sa depite la, swa li met so demision depi dan parlman e li remet enn eleksion zeneral, parski si zot tou fer sa pou ena eleksion zeneral, oubien li ignor seki ou pe dir e li fer seki li ena anvi fer, so premie minis dir li, so gouvernman dir li, oubien mem bann parti lopozision dir li, me lerla sakenn pran so responsabilite. Li pa zis lor mo zepol, li lor zepol tou dimoun, ikonpri ou, mo frer, mo ser. Se ou ki determinn lavenir nou pei. Se sa lademokrasi. Sur ce, mo pou dir ou bonn sware e mo les ou kontigne ekout bann parol dan sa sante ki mo ti mete taler la la. Bonswar. Nou malere, nou tro divize, se larezon ki nou dan dife pe nouri laenn, nou napa kasiet laverite. Larelizion perdi so bote, mem bann krwayan ape divize, nou ape fer sime pou nou fitir vinn esklav modern. Perdi letan lager koule, e krwar dan Sove, letan lavi la li deroule, res spektater. Perdi letan lager koule, e krwar dan Sove, letan lavi la li deroule, res spektater. Manier ki lavi pe deroule, pa pou ena sime pou galoupe, larzan pou pli for, sa ki ena pena pou kreve. Sa ki ena pena pou kreve. Sa ki ena larzan li pou lerwa, pov frer disan pou lennmi. Sivilizasion nou antere, limanite bandite, ti pei Moris divize, linite larzan ki deside. Sivilizasion nou antere, limanite bandite, ti pei Moris divize, linite larzan ki deside. Leve mo frer, leve mo ser, napa bes latet.